Aya Akashvani Itanagar, ja Thursday, 27 nap February da, 2025 yang. Aman na jembang rop, banga chu nge jente munyang. Uttar Pradesh na Prayagraj ha yachu Mahakumbh nga min behe yachu khonyak wuk jonyup te nap 45 yachu muit ma 600 crore lak rum dung khonyak tele teka. Hindu dhorom donku mijawa Mahashivratri nap takthak abula yaka Mahakumbh program ya mija lejak ra. Mahakumbh program kachuk kemi ma kajak pak yaku program honte se yachu kelu teka khonyak donku Prime Minister Narendra Modi honyak mate shora te kwa. Prayagraj yachu khonyak kake kawang te honpe ku mutma 600 train gari tedok dak khomshama. Yama bili crore lak banga sok khonyak yaka train ne teko honpe anga Railway Minister pa Ashwini Vaishnaw i cha yaman tesche sambawara. Yangkini yangkha malu train sekhom sham ku kengom ke alka ku mutma 5 crore ngun lakawak wu ranga yaman nyap Railway Minister pa i te waro. Arunachal Pradesh Religious Act nga 1978 yang ne kesinge ya nguku dhorom ne shekham yama nguku dhorom ne mongyuk matu tadeng ama Arunachal khonyak romsrang se bong sechang kemaram ke ma court shi kerek kha ma aman ne rule senge ku government ne kuhunra kengong rom nga Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu mija 2029 yachu West Kameng District Chaying Tajo hama khapshi yaman tesche sambawaro. Yama lishek kashet chophong je je bachu government pangma Home Minister Mama Natung ya lechun koro. Mija 2029 yachu Arunachal nawa Deputy Chief Minister Chowna Mein ya nyam Kra Daadi District ne yangte dak yachu Chief Guest ku telu teka. Arunachal romsrang sejojang ke lakal ku Arunachal government ya hondak tute thinga mija 29 yachu yaman Chowna Mein i tewo. Ya kenap yachu ane yangte mor palenga souvenir nyapdap ya nyap Chowna Mein kedek ma mija laba bang senge lerang. India development ku yaphangto yabap kahonyang kengong li tongwanga Union Finance Minister nyu Nirmala Sitharaman i yaman mija Delhi ma tische sambawaro. Changthi khonyak middle class, entrepreneur class don khonyak ku wingkap jengkap ku kengong kelkati to tongwanga Finance Minister nyu yaman tewo. Chanap pho banchu Assam, Arunachal se hen North Eastern region ne hati tiang. Epicenter ya seismology don ne wa kecheba Assam ne Morigaon ha yachu takachaka. Arunachal ne capital Itanagar yachu kedung hoti tia bela homspu se khonyak thamna maksha roranga baharet. School rine cigarette biri se kham skho sangphin setam ya Arunachal government ni lehit hamle da bela. Tawang town ne school rine wa dukan vuk yachu District Level Coordination Committee se Tawang District ne wa Enforcement Squad shi bukma bikhing khang liap takala yaman sangphin setam te dukandar dung ya ngun mati changa. Equestrian nga kedang kedapang ne Punjab Police i India khonyak wuk Jalandhar hane National Championship beslioto don lia Arunachal khonyak Assam Rifle ne kamshum te kemin Wangtham Lamati ya kedang keda ne hoimama kachuk nga yaman tije. Wangtham Lamati ya khiti te Tirap District khonyak. Yaman kachuk rorang ya bechet lia Arunachal Chief Minister Pema Khandu se Deputy Chief Minister Chowna Mein ni nyam Lama tin na hondak ma tis khoro. Cha khobor athen le lithon ra, amane se program ka thang la shi.